Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, jamaah perayaan Maulidir Rasul, mudah-mudahan barataan yang hadir malam hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadrat Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia bersama dengan orang-orang mulia untuk mengingat sosok makhluk yang paling mulia. Beliau adalah insanul kamil, manusia sempurna yang tidak ada tandingannya mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Tidak akan pernah ada satu makhluk ciptaan Allah pun yang bisa menandingi ketampanan wajahnya, keindahan postur tubuhnya, kecerdasan akalnya, keberaniannya, keluhuran budi pekertinya. Intinya tidak ada satupun makhluk ciptaan Allah yang sesempurna Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dikatakan oleh Al-Habib Ali dalam Maulid Habsyi, wala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Selamanya engkau tidak akan pernah mendapati ada satu makhluk ciptaan Allah yang mirip dengan Nabi Muhammad, yang semisal atau seumpama dengan Nabi Muhammad. Tidak akan pernah engkau mendapatinya, kata Habib Ali sahibul maulid. Nah, malam hari ini kita berkumpulan di tempat ini untuk merayakan maulidnya beliau. Salah satu guru kita berucap, yang lebih bagus kata beliau bukan memperingati maulid, tapi merayakan maulid. Jadi kita mengadakan acara merayakan, bukan memperingati. Oh salahlah guru jar memperingati, kada bujur cuman yang lebih nyamannya, yang lebih apa kayak itu bahasanya, yang lebih tepat untuk pemakaiannya merayakan maulid, bukan memperingati maulid. Ujar sidin. Kalau kita merayakan itu berarti bujur-bujur himong, bujur-bujur gembira. Jadi kita nih berkumpulan di acara maulid, merayakan maulid, sama bahasa istilahnya merayakan ulang tahun Rasulullah. Biasanya kalau orang ulang tahun tuh himong kada? Himong lah. Nah, kita merayakan ulang tahunnya Nabi Muhammad. Oh guru jar, orang berulang tahun tuh guru wae orang hidup, mun orang mati bapak diulang tahun nih. Nah pian kada sampai mikirakan berarti amun madahkan Rasulullah mati itu luput. Rasulullah tuh hidup. Di mana dalilnya hidup? Nabi juga menyambat. Ujar Rasulullah dalam hadis sahih, ma min ahadin
yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada daripada seseorang mengucap salam kepada aku melainkan Allah kembalikan rohku untuk aku menjawab salam orang tersebut. Di Madinah itu coba kita lihat di Babus Salam, orang antri ziarah ke makam Rasulullah. Apa yang dibaca orang bila sampai di hadapan makam Nabi? Assalamualaikum ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Salam jadi baca orang. Itu kada bapak getan toh. Ada jena masuk keluar, masuk lagi keluar, masuk lagi keluar, masuk lagi, bersambung. Kecuali tamandaknya bila sudah hendak sembahyangan. Tamandak di situ kada ada orang berziarah, tapi di tempat lain pasti ada orang baca salam kepada Nabi. Maka bisa disimpulkan dalam 24 jam ada tarus orang yang membaca salam kepada Nabi Muhammad. Berarti dalam 24 jam itu juga Rasulullah roh beliau standby ada di badannya beliau. Hidup kada? Hidup. Yakin kada Rasulullah hidup? Yakin. Orang marah ke orang madahkan mate. Kita kada mau empati orang. Nah kita mau empati ampun kita. Kita yakin bahwa Rasulullah itu hidup. Yakin benar kita. Setiap saat Nabi itu menjawab salam kesan kita di barataan. Bahkan ada cerita di zaman Imam Ahmad Ar-Rifai. Imam Ahmad Ar-Rifai ini ulama besar kelahiran Irak. Lahirnya beliau ada di desa Batoeh namanya. Itu ini terletak di negara Irak. Imam Ahmad Ar-Rifai ini batinnya kuat hubungan dengan Nabi Muhammad. Setelah beliau diizinkan Allah menunaikan ibadah haji, Imam Ahmad Ar-Rifai selesai haji lalu ziarah ke Madinah. Ketika sampai di hadapan makom Nabi kita, apa yang dibaca Imam Ahmad Ar-Rifai? 2 bait syair. Itu yang dibaca oleh Sidin. Nah ini salah satu contoh dari ulama kita boleh aja membaca syair di hadapan makom. Jadi jangan disalahkan lah orang baca qasidah di hadapan makom wali misalnya. Atau kita mengasidah di hadapan makom kuitan kita, ada apa-apa juga. Imam Ahmad Ar-Rifai mengasidah di hadapan makom Rasulullah. Itu disaksikan oleh ribuan manusia. Apa yang dibaca Sidin di hadapan makom Nabi? Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Pahamlah artinya? Nah, harapan. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Dari kejauhan ulun kirim roh ulun datang ke tempat ini. Maaf Pak, ulun kirim roh datang ke tempat ini dari jauh-jauh. Tuqabbilul arda anni wahya naibati. Untuk mencium bumi yang mulia ini sebagai ganti batang tubuhku karena belum bisa datang ke sini. Wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat. Tapi saat ini ya Rasulullah awak ulun ada di hadapan kubur pian. Batang tubuh ulun ada di hadapan makom pian. Maka sabuting nang hamba pinta kepada Tuan wahai Rasulullah, famdud yaminak. Ulurkan tangan kanan pian. Ini permintaan hamba kepada patuanan. Ulurkan tangan kanan pian. Keluarkan tangan pian. Kai tahdha biha syafati. Sekira-kira bibir ulun kawam mengecup tangan pian yang mulia. Apa yang terjadi? Kuburan Rasulullah balah. Keluarlah tangan Nabi Muhammad ke atas. Dijabat oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium. Maka tangan Imam Ahmad Ar-Rifai menjadi harum karena bersentuhan dengan tangan Nabi. Kafful Mustafa keluar dinadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Nabi Muhammad baunya liwar harumnya bila orang bajapayan lawan tangan Nabi bajarikit bau harumnya. Itu disaksikan ribuan mata. Tangan keluar dari dalam kubur itu hidup apa mati?
hidup. Ini tangan Rasulullah. Mun tangan kuburan di wadah kita keluar tangan tuh kira setengah bulan orang dede nawani nyalalo. Wajar amat jadi hantu waraan siang enek. Tapi ini bicaranya tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Rasulullah hidup ya. Belum lagi orang-orang yang bisa berdapat Nabi yaqadhah, baikung berdapat dengan Rasulullah. Kelas-kelas Habib Abu Bakar Gresik, bahkan dicium Rasulullah di jidat, beragap lawan Rasulullah. Kelas-kelas Habib Soleh Tanggul, kelasnya Abah Guru Sekumpul, kelasnya habaib-habaib kita yang Masya Allah berdapat Nabi baikung. Nih, ya, maka kita Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa Rasulullah itu hidup. Maka orang hidup bila kita sampai kepada hari kelahiran beliau, maka kita merayakan ulang tahun sidin. Tahun ini 2022 berarti Rasulullah ulang tahun yang ke 1451 tahun. Itu umur Rasulullah. Sampai hari ini umur Nabi mulai beliau dilahirkan ke muka bumi sampai hari ini 1451 tahun. Selamat milad ya Rasulullah. Selamat ulang tahun ya Rasulullah. Pandanglah kami sabarataan. Biasanya kalau orang ulang tahun pian datang bawa hadiah gak ada? Datang ke acara ulang tahun orang pian bawa hadiah gak ada? Gesanna ulang tahun. Sekarang pertanyaannya, ini kita merayakan ulang tahun Nabi, hadiah apa yang pian persembahkan untuk Nabi Muhammad? Ayo, ada bawa hadiah untuk Rasulullah? Hadiah apa? Sampai saat ini hadiah apa yang sudah kita hadiahkan untuk Nabi Muhammad? Tanda tanya nih, jawab di hati masing-masing. Kalau belum bisa memberi kejutan untuk Nabi, belum bisa membuat hati Rasulullah himong, mulai sekarang berniatlah, bertekad bulatlah dalam hati, aku hendak maulah himong Nabi Muhammad. Sesuai dengan keadaan kita masing-masing. Kita jadi tuan guru, kawa maulah himong Rasulullah. Gunakan ilmu kita untuk menghilangkan kejahilan ada di muka bumi. Gunakan ilmu kita untuk ikhlas mengajar umat Nabi Muhammad. Sekira-kira umat Nabi ini ampih bungol. Nya orang mau kada belajar pian bungol juga, bungol. Jangan pian berharap ilmu tuh gara-gara keturunan, kada. Jangan mengharap ilmu transfer. Itu dari orang 1000 mungkin ilmu transfer tuh cuma seikong takapit. Nang kebanyakan apa rumusnya? Innamal ilmu bid ta'allum. Hanya saja ilmu didapat dengan belajar. Bila hendak paham, belajar. Bila hendak ampih bungol, menuntut ilmu, memberendai hal lingkar bungol juga. Nah, maka mau kita hendak pintar mengaji. Ini paguruan ada di kampung, buka majelis, hadiri majelis sidin. Anak-anak kita nah halus toh, pondok pesantren banyak aja, mulai nang bayar sampai nang gratis. Andak aja anak kita di pondok, sekira-kira inya jangan bungol. Hidup nih pian bungol kada nyaman. Bahihimbat baharago bungol di awak. Nah, bungol tuh jangan diharago. Kena mun bungol diharago. Nang dimaksud bungol di sini bungol ilmu agama lah. Nah iyanya. Mun bungol masalah dunia tuh urusan belakangan. Jurang 1 + 1 berapa 3 aja. Itu bungol dunia ngarannya. Ini nang bungol agama nah lebih parah. Takunirang rukun wudu kada tahu. Takunirang beudu tuh pembatalnya dah tahu. Nah, padahal kan orang anu bakantut 2 kali jurang kada batal. Hah? Jah, senang mana kada paham. Sekali hija guru ai batal apalagi 2. 2 kada, mun sekali batal. Mun 2 kada batal. Pian bila bakantut 2 kali kada batal wudu. Bujur kada? Temanan kada paham nih maok nih. Mau ajaran sasat je guru nejar anu bakantut mulai bahari betul aja kadanya kada betul bang pian nang kada paham bakantut 2 kali apa nang dibatalkan sekali bakantut sudah batal bakantut 2 kali nang mana nang dibatalkan nah ada paham
Jangan salah paham lah, karena jer guru aja bakantut sekali batal, bakantut dua kada batal. Jadi ulahnya bunyinya supaya dua. But nah tuh kada batal berarti jar. Bila but batal, bila but kada batal. Itu salah paham buntungnya. Nah, makanya bungol jangan diharago. Nah, buang bungol tuh buang jauh-jauh. Beudu 5 kali. Mbah tuntong basuh batis ba amin beudu pulang, tuntong basuh batis ba amin beudu pulang sampai 5. Ya kawan mah apa 5 kali beudu. Bila tak kantut sekali ada 4 lagi cadangan jar. Kada mau nak kayak itu. Ngarannya beudu tuh udah betul lah kada kau dikakarase. Tertawa sidit deh. Masya Allah. Sampai ke kaluan nih tahu kah? Mencari ulun sampai ke kaluan ya Pak. Ada gegempangan. Mana aja rumah guru Yanor jar. Nih beliaunya. Tak kajut ulun di sini tatamu. Noh jurang ada sekalinya sini. Masya Allah wali juga nih. Mencari ulun bujuran toh. Ulun bilang taku bebang di rumah. Guru aja ada orang mencari jar. Siapa aja ulun? Orangnya kayak ini jar. Mata kajut ulun. Kada ulun mukai lawang bang. Masya Allah sidin lah luar biasa biar. Katujuh jar berdiam di sini lah. An berkah buhan pian maharagu sidin nek. Berkah insya Allah. Jadi apa aja hajat sidin kabulakan aja tak. Allah hendak nang nukar rokok kah, nukar apa kabulakan aja. Insya Allah berkah biar. Allah Ta'ala bisa menyembunyikan orang-orang yang ia cintai di alam dunia ini. Bisa Allah sembunyikan. Kadang-kadang yang kita nilai orang itu hina, tidak berharga di mata kita, ternyata dia kekasih Allah. Berapa banyak orang yang dimuliakan oleh manusia, sedikit pun ia tidak memiliki pangkat di hadapan Allah Ta'ala. Tapi berapa banyak orang yang dipandang hina oleh manusia, ketika ia berdoa kepada Allah, Allah pasti mengabulkan doanya. Ada orang-orang tersebut. Nah bisa jadi sangkaan baik kita, beliau termasuk salah satu yaitu. Nah makanya Sidin hendak kabulakan aja. Nah kecuali Sidin hendak babini, berpikir pian. Berpikir aja dulu ya. Masya Allah. Masya Allah. Enggak ya ujar. Siapa ini siapa? Siapa? Habib jar. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbana. Datang ke rumah ulun bakar tas salamber. Jurang pian mencari siapa? Nah jadinya unjuknya kertas betulisan Guru Yanur tulisannya. La ilaha illallah julun. Di mana siapa? Ampun tulisan kada tahu juga. Umpat bermotor kol betaksi. Nah jurang kepada siapa pian kakak luak? Nina aja unjuknya kertas. Atar orang ke rumah ulun bukan pemadam matar. Rumah kepala julun. Ya Allah, panjang umur lah tetamu pulang di sini Sidin. Antu padahal Sidin Habib. Sakopi nandu lah pada Habibnya. Habib palsu nih iya bujur. Ya Allah ya Rabbana. Nah, di mana kisahnya nih? Apa kisahnya tadi ya? Apa hadiah yang pian persembahkan untuk Nabi Muhammad? Nah, misalnya kalau pian ada membikin kejutan untuk Nabi Muhammad, apa kejutannya? Nampian olah kayak itu lah untuk Rasulullah. Itu harus pian pikirkan. Nah termasuk diantara kita ini supaya artinya bisa menyenangkan hati Nabi Muhammad, kita belajar ilmu agama itu nah utama. Bungol jangan diharagu, buang bungol tuh jauh-jauh. Orang sembahyang sama pada bungol batatai bertiga, pangalih banget pian. Maka bungol bertiga. Allahu Akbar jasaikum. Jatiko selalu ngemit kanan higa. Tikus ya. Jangan dihiga. Sembahyang tuh kada boleh bapandir jar guru. Iyalah jangan menyambat tikus tadi. Jadinya nanti higa sebelah. Untung ngam aku kada bapandir nah aja. Sama pada bungol berarti tiga. Bapandir ketiganya intinya. Nah makanya bungol itu jangan diharagu pian lah. Makanya ini Allah Ta'ala titipkan tuan guru ada di kampung kita, hargai.
Allah titipkan guru-guru yang rela mengabdikan dirinya di pondok pesantren. Hargai bubuhan sidin. Ayo kita berbondong-bondong datangi majelis ta'lim. Ayo titipkan anak-anak kita ke pondok-pondok pesantren. Kita sudah kada kawa malah jari'inya. Padahal itu kafarduan kita malah jari'inya. Jangan tahu hendak maulah anak aja. Mendidik pikirakan. Nah karena kita kada mampu, untung agama ini membolehkan kita bawakil lawan orang lain untuk mendidikakan anak kita. Atar anak kita ke pondok tuh. Masya Allah, pondok mana aja silahkan pilih pian. Asal pondok itu memiliki ilmu yang bersanad sampai ke Nabi Muhammad. Artinya ajarannya kada nyeleneh, ajarannya tuh kada mangaradau. Mun salah buat di pondok kena timbul boleh ke kampung behual wan orang mulai bahari di kampung bemulutannya datang haram. Orang mulai bahari di kampung betalkin ini ada kena datang haram. Macam manakib haram, ziarah kubur syirik. Itu salah buat di pesantren. Nah kita buatin sesuai dengan jalur sebagaimana datu nini kita bahari, kita masukkan anak-anak kita ke pondok pesantren yang bermanhaj ahlus sunnah wal jamaah. Nah kita jadi tuan guru bisa menghimungi Rasulullah melewati ilmu kita ajarkan dengan cara ikhlas. Tapi memang sulit bang pian ikhlas nih, uyuh banget hendak ikhlas nih. Nah maka dari itu guru-guru kita bahari mengajarkan kita disuruh berusaha sekira jangan mengharap macam-macam dalam dakwah. Imbah itu pulang ibarat dalam dakwah pun kita dibari. Ada sebagian guru-guru kita nang malajari jangan dibuka bila imbah tuntung orang bari. Jangan dibuka, kumpulakan sabulanan, jaka bulan mulut nih ngabulakan hajat orang. Sabulanan tuh jangan dibuka. Dia makan dalam pati. Karena tuntong dah bulan mulut hanya bukai. Apa tujuannya? Menjaga hati sakira-kira jangan pinandu lawan nang membari. Itu mana membari mun langsung dibuka kita tahu dah. Panitia sini seini aja beri nah. Kada mayo ongkos minyak ku jare ngabulakan jasidin. Nah itu kan helas jadinya. Lalu menjaga hati supaya jangan rusak, kumpulakan. Jadi itu barian siapa kita kada tahu lagi. Kecuali amplopnya betok. Ada tok-tokannya panitia masjid Unggang betulisan misalnya. Nah itu kan kalau diapa-apai lagi ya. Makanya bagus kada betok. Kada usah ditok-tok biar pulos aja. Jadi bila tuan guru tuh membuka kada lagi menanding. Itu nah jadi mau sidin ikhlas. Nah dinto lah. Kecuali apa lipit muka tuh pian. Kehabisan duit tengah jalan. Nah tukar minyak pasai muka ya lah. Mau kada mau itu. Nah itu ikhlas itu berat pian, berat. Sebujurnya memang berat benar. Nanti katakan ikhlas nih mungkin kita nih ya Allah ngalih biar ngalih itu bang. Nah tapi kita berusaha. Inilah semaksimal mungkin kemampuan kita. Inilah apa yang bisa kita persembahkan untuk Nabi Muhammad SAW. Kita jadi orang sugih bisa maulah himung Rasulullah memberikan kado terindah untuk ulang tahun Nabi Muhammad. Kita ini orang sugih. Tahun ini Nabi Muhammad ulang tahun ke 1451. Apa yang kita persembahkan dari kesugihan kita untuk Nabi Muhammad? Ini melihat nama Sigit kada tuntong. Nama-nama sugih ini berpikir pian. Bepintar-pintar saurang. Cuman ngalih umat ini kadang-kadang mun kada dibawai, kada mau bergerak. Ada nang kayak itu mencari nang paham tuh yo. Wadah kami itu ada Haji Anom orangnya. Pas abahnya mati dapat warisan emas 9 kilo. Adalah bawa bisa emas 9 kilo. Sidin dapat warisan 9 kilo waktu abahnya mati pas berbagi waris. Imbah itu mudahkan Sidin jualan emas. Sugih tambah sugih. Cuma orangnya sosial untuk agama. Bila Sidin tuh berjalan melihat masjid kada tuntong cari Sidin panitia. Apa panitia nang kurang di masjid nih? Ini jie nang kurang itong aku berataan. Nang kada tuntongnya toh aku berataan di sini. Majelis kayak itu juga ada majelis tuan guru lewat Sidin melihat kada tuntong majelis apa guru nang kurangnya di sini wasinya jie nang ini itong dua berataan aku duitnya. Itu orangnya paham gitu.
Cuman nang ke ini nih di antara 100 paling seikong berdua nang takapit. Nang paham nang ke ini nih. Kan ya Allah, cuman sidin umur kada panjang pian. Meninggal padahal orangnya sosial tapi umur handap. Ada nang pamalar panjang umur. Kada mau mati-mati. Aturannya nang pamalar ini dimatii lakas-lakas. Menyasaki alam aja. Allah sayang benar lawan sidin lah, diambil sidin langsung cepat. Anom umurnya meninggal dunia. Orangnya sosial benar. Bila masjid nah kayak ini dah ada tuntong hitung jesidin nah berapa kekurangannya jaka berapa M misalnya aku 4,5 M jesidin kayak itu sidin pas orang marakai langgar di kampung barakai total jersidin langgar tuh riot benar dah buruk benar orang kampung kada wani mah hancur karena mikir akan duit kayak apa duitnya ini mau dihancur hancur jesidin suruh sidin hancur mun kita wan ya juga rakai nyuruh marakai wara tanggung jawab kada ada sidin rakai aja sidin berataan langgar atau sakira nyaman disumbah yangi aku 300 juta batanam bedahulu kayak itu sidin han kayak apa imbah itu sisa-sisanya sidin pulang nuntungakan jadi masyarakat nih cariin sedikit-sedikit aja sidin 300 juta pas sapupuan sidin mendengar sidin nyumbang 300 juta sapupuannya menyumbang bertiga ke asalnya 50-50 tah 200 4,5 dah nah para 1,5 M sisanya masyarakat perkirakan itu se-M tuntung nah 1,5 M nya kan abut lagi buhan yang cari buhan keluarganya tuh udah nyamannya ada nusia nang kayak ini himong Rasulullah melihat nang kayak itu nah malam ini nah kita tak kumpulan di masjid nang ada tuntung nih paham-paham pian lah paham-paham lah jangan bulikan lah sebelum kita menghimungi Rasulullah malam inilah kita memberikan kado sedikit seorang untuk Nabi himong lamun syiarnya makin dibesarkan nah malam ini masjid nang kada tuntung nih barang kita menggini sedikit seorang lah jangan bulikan lah ada nge pokoknya jangan bulikan ada nge sampai kita umpat andil barataan untuk pembangunan masjid nah ada di tempat ini barang apakah nan diberi jangan supan aku guru aja tak bawa Pangeran Antasari wara di kantong ayyuha la tastahyu min i'ta'il qalil ya Rasulullah jangan engkau malu memberikan yang sedikit jangan supan memberi sedikit karena nang kada memberi banyak juga lebih baik memberi 2.000 daripada parai lalu cuma mun ada nang taganal pada 2.000 jangan 2.000 nang dibuat 20 kah ulun nih menyorpei juga pian di kampung-kampung ternyata kejadian yang banyak nih kayak ini bila hari Jumat lalakian hendak tolak ke masjid pasti bapak dahlan bini mamo adakah duit pacah pasti kayak itu pian bila hendak ke masjid hari Jumat umomo adakah duit pacah kada suah tadangar umomo adakah duit ganal kada biasa lagi pasti duit pacah nan dicari rupa-rupanya bila hendak masuk surga modalnya 2.000 5.000 surga tuh mahal ai diubah pang bahari mulai kakanak 1.000 2.000 ini tuh ada awak jangan lagi 2.000 ini kan masih git or 2.000 terus ditingkatakan pang makin banyak rajaki makin banyak coba sodakoh paham kakak nah jumahat kena awas lah bila ada 2.000 jangan lagi Matuha-tuha sudah 2.000 juga lah. Maksud ulun apa? Jangan lagi nangka itu terus ditingkatakan kadar kita, tingkatan kita, apa makom kita di hadapan Allah. Bahari 2.000 oke lah karena gawian kadada. Wah ini bagaji sudah, duit ada, bawa usaha seorang. Jangan lagi 2.000, 10 kah, 20 kah, supan awak 2.000. Pokoknya pian bila hendak mencari duit pacah datangi aja panitia masjid. Banyak tuh bisa duit pacah. Nak bohrob duit pacah. Berarti ketahuan mentalnya kita nih bila untuk agama halus. Bila sudah ke mall, ke pasar, nang keluaran Insinyur Juanda, Soekarno Hatta. Tuh keluaran toh bila sudah di mall. Tapi bila di masjid, Kapitan Patimura, Pangeran Antasari, paling genjang sampai Sultan Mahmud Badarudin II paling genjang benar
kadawane Soekarno Hatta jangan nangka itulah. Nah malam inilah berjanjilah jangan bulek sebelum bersedekah. Siap? Nah lamahlah jawaban. Jangan bulek sebelum bersedekah untuk masjid. Siap? Ibu-ibu siap? Oke, kita tuntut janjinya. Sebelum penutupan ceramah kena. Siapakan aja selendang banyak-banyak lah. Mau ada duitnya. Saya siapakan aja banyak aja selendang buhannya minjem ya kena. Ulun kada ada buah selendang. Hendak macul gamis pulang gigir orang. Nah, itu bagian dari kita menghimungi Rasulullah. Malam ini kan Rasulullah ulang tahun, dan kita menghimungi sidin dengan cara yang sebisa kita, semampu kita untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad. Kalau sudah hati Nabi Muhammad itu himong, jelas Allah pasti memberikan ridhonya kepada kita barataan. Pasti itu pian. Itulah. Itu ya sudah. Intinya tuh kayak itu. Karena Rasulullah ini ulang tahun, maka kita sebagai umat himong dengan ulang tahun sidin, kita berikan hadiah yang terindah untuk sidin. Macam-macam hadiahnya tergantung kita masing-masing. Nah hadirin sekalian, baginda Nabi SAW adalah seorang manusia tapi kada sama seperti manusia, yang disebut oleh syair Muhammadun Basyarun walaisa kal basyari bal huwa yakutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia tapi kada sama lawan manusia biasa. Ibarat batu, Nabi kita batu yakut, manusia nang lain batu kerikil. Coba batu yakut tuh biar halus, larang harganya, dan dijadikan perhiasan. Diandak di tempat yang nyaman, di tempat nang bagus, karena tujuannya diolah cincin, dijadikan perhiasan. Itu batu yakut sebiji aja larang harganya. Tapi mun batu kerikil seigi adalah harganya. Dede itu bahamburan pinggir timbuk si pakun nyetu menyasaki kantong wara bejatungin tok. Mau wae larang setrak. Itu pun tujuannya gasan manuyu kilicak. Yalah batu kerikil. Nah inilah beda antara kita dengan Nabi Muhammad. Jauh bedanya biar. Ibarat batu tadi Nabi Muhammad tuh yakutnya, manusia nang lain batu kerikilnya. Jauh benar biar. Nah di sini ya ulama karena disebut yakut sebagai perumpamaan untuk Nabi Muhammad, lalu yakut itu jadi perhatian. Batu yakut itu jadi perhatian. Sebagian habaib kita menyambat bila orang memakai yakut itu menarik rajaki. Bila orang memakai yakut itu berwibawa. Nah jadi pian-pian nang bedagang supaya payuan bedagang bacincin batu yakut. Nukar yakut toh larang harganya, apalagi banyak beisi berejeki bener ya. Nukarnya larang ya lah. Batu yakut tuh biasanya warnanya kuning. Batu yakut tuh masya Allah lah. Batu itu Allah ciptakan batu dengan sendirinya memiliki khasiat. Tanpa kita isi, tanpa kita baca-bacai macam-macam, langsung kita pakai, khasiatnya langsung dapat. Itu batu-batu tak. Ada Rasulullah menyambat bila hendak hidup tuh kada miskin pakai batu akik. Yanfil faqra, menolak kepakiran. Batu akik. Batu akik namanya bagus, akik Yaman. Akik Yaman tuh bagus benar. Akik Yaman tuh ada warnanya hirang, putih, habang hati, ada warnanya hijau. Hijau pekat, hijau tuha. Ulun ada bisi akik Yaman sebiji. Barian Habib itu pas ulun makai pertama kali orang lirik-lirikan berataan guru aja jual kah jangan di tangan pian julun berapapun pian menawar kada ulun jual seem guru jual kah kada jual kecuali tapalipit ulun kada makai malam ini tak ulun malam ini tak pakai virus lah lawan yakut. Virus ini bagus juga. Virus itu ada nama nyambat pakaian Sayyidina Ali, ada nama nyambat pakaian Nabi Khidir alaihissalam. Virus itu fungsinya pendingin. Jadi orang pakai virus kada mau amarah, orang pakai virus kada paanggapan, orang pakai batu virus kada panyarikan, kada pamamayan.
Bagus bini-bini nang penyarikan muntungan ini dipakai virus. Nang karancakan bemamai binian. Yalah, nang ngarancak muntung cerewet tuh siapa? Binian. Pamuntungan bener. Ngapa-ngapakah dihapak, ngapa-ngapakah diwada. Bibinian nek muntung ember. Bujuran, ngaku kada kah? Kada aja. Sapaleh anak kada tuh. Biar menkawa mencari bibinian nampan diam tuh untung benar. Karancakan binian ini muntungan. Apa-apa kan disambet terus. Ada aja ampunnya nanti wadanya. Itu bibinian nek. Udahnya lawan laki itu. Udahnya ada macam-macam muntung nek. Lawan laki. Inggih aja pang mau hanyar kawin. Sudah nang lawas, sudah nang pengantin lawas tuh kada lagi dah macam-macam diwada. Apa-apakah disambeti laki nek. Sudah nyar kawin yang sudah nang laki ada bapaknya unau aja mah yau laki. Kenapa dia unau? Lakinya bapak nau. Unau aja mah yau laki. Laki lihat bini pina bungkuk undangan muyak engkuk aja. Kan bebelesan nang kayak itu si puan nau lan si bungkuk. Ayo pak, kada rami lagi di rumah tangga kayak itu. Hanyar kawin yang ele. Cuma yang manisnya cuma setahun. Habis itu tahun-tahun berikutnya ampeh yang jadi nang tubang dah macam-macam Nah bagus pakai virus supaya dingin. Jadi guru-guru tuha tuh banyak pakai batu virus. Guru-guru kita nang tuha-tuha habaib kita. Ulun perhatikan di Mekah itu banyak orang-orang Arab pakai batu virus. Banyak murid-murid Sayyid Muhammad Al-Maliki pakai batu virus. Jadi rupa-rupanya fungsinya untuk mendinginkan suasana. Itu batu virus tuh. Ada batu marjan. Marjan itu bagus pian pakai untuk menyerap racun. Jadi misal ada jin bebuang ilmu, ada dukun bahambur santet, ada orang bahambur pelet, pian makai batu marjan itu diisapnya oleh marjan. Kada mau karena kita nya marjan tuh nama isap. Nah itu sebagian ulama mamadahi itu. Jadi bagus orang bercincin tuh bagus. Ini salah satu sunnah Nabi kan bercincin. Nah bagus makanya lalakian bercincin, kita belajar bercincin lah. Nah, supaya artinya tuh ada juga toh menjalankan sunnah Nabi nang kayak itu. Nah bercincin. Kecubung kah misalnya kecubung pangkalan bun kan ungu rajin warnanya tah warna janda yalah bagus toh siapa tahu pian tak dapat batu nang gesan menaklukkan berataan makhluk. Jangankan manusia binatang aja tunduk pian komando harimau taat harimau untung benar bisi batu nang kayak itu mun ada tapi kada ada kayak itu cincin Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu bila sidin memuruk cincin, jangankan manusia, jin tunduk, binatang tunduk, angin tunduk. Pas cincin Nabi Sulaiman hilang, saikung-ikung orang ada dalam pinandunya kan sidin. Tagipak bahu orang kada pinandu kan Nabi Sulaiman. Ya, Pak. Nah jadi karena disebut batu yakut itu sebagai perumpamaan untuk Nabi Muhammad, maka itu kemudian batu yakut jadi perhatian. Nah, Nabi Muhammad memang manusia, tapi sidin kada sama seperti manusia. Banyak dicontohkan seperti baginda Nabi itu idza masya apabila beliau berjalan apa jar Habib Ali itu idza masya faka'annama yanhatu min sabab kayak itu kah? Ya kalau tidak salah kayak itulah redaksinya dalam Maulid Habsyi. Nabi Muhammad itu berjalan kayak kita juga berjalan, tapi jalannya Nabi Muhammad itu ibaratnya kayak orang turun mulai atas gunung, laju. Jalannya Nabi kita tuh laju. Nah di sini ada penelitian menyebut orang-orang Jepang itu banyak jalannya laju-laju. Maka efek daripada berjalan laju ini mengakibatkan otak itu berjalan lebih bagus dan hasilnya jadinya jenius. Jadi orang yang berjalan laju itu ciri orang pintar. Hati bukan Jepang tuh rata-rata laju-laju. Hatinya pintar-pintar kada? Pintar, maulah kulkas, sepeda motor, nang apa Kawasaki,
Itu olahan Jepang lah Kawasaki itu. Kan Kawasaki, cuma di Jepang Kawasaki bagus. Di wadah kita Kawasaki gede baik lalu. Men bahasa kita. Ya Allah, ingat benar ulun kisah arwah Guru Bakri bari Allah yarham. Tak kacut aku jasidin malhet di biniannya bujang, sepeda motor, pakaian seksi, sekalinya sepeda motor bertulisan singganalan Kawasaki. Entah maaf lah, ini jangan dihayalakan. Ulun keingatan Guru Bakri benar ya bagi sah itu. Oh ada li Guru Bakri besek bagi sah. Kada percaya buliki kaset sidin. Ada tuh kisah sidin bagi sah itu bahari. Tuh orang salah sangka. Makanya hidup tuh jangan patih hendak bersangka jahat wan orang. Jangan pina hendak mudi-mudil toh. Apalagi lawan tuan guru jangan bersangka jahat lah. Hati dijaga baik-baik. Jangan talalu hendak ma'itirat wan paguruan laku katulahan. Wan habaib lawan tuan guru jaga hati kita sekira-kira jangan nyalahkan sidin. Karena biar tak salahkan sidin bisa katulahan. Berbahaya daging tuan guru tuh beracun. Beracun hati-hati jangan nyalahkan sidin. Nang kayak kalau tidak khilaf Imam Sanusi itu pian. Imam Sanusi itu pernah sembahyang sambil bersisipak. Hanya rimbah ma'ajar wan anak murid bagarak 3 kali berturut-turut itu batal. Jasidin. Sekalinya sidin sembahyang bersisipak. Nah, ambil sembahyang. Nah, bersisipak berapa puluh kali itu. Bersisipak. Jadi nan di belakang guru. Maka hanya ram tadi nyambet. Pian juga nang ada malakan dalam hati anak muridnya. Tuntung assalamualaikum berbalik sidin ke belakang. Siapa tadi nyambati aku sidin? Langsung dikasyap sidin. Nih jese kau. Yuk, siapa nyambati? Udah tahu jese kau. Dari nah akun kakunya. Ikam tahu lah sidin jadi batisku bergerak-gerak tadi. Itu kawanku sakarat dikarumuni oleh ratusan syaitan. Maka supaya kawanku husnul khatimah, kawainya baca la ilaha illallah, syaitannya ku sipakiakan. Maka itu sidin, jadi sidin bersisipak menyipak syaitan. Dintu ada kita nama lihat, nah jecamoh guru nek. Nah maukur orang pakai ilmu kita. Makanya kalau tongkat panjang, apa aja pepatahnya tah? Nang lautan jangan diduga, jangan apa mukaannya tak? Ya, kalau galah panjang sejengkal, intukah? Jangan lautan hendak diduga. Amun ilmu kita sedikit, jangan coba-coba nyalahkan orang alim. Itu cuma wayah ini ngaleh zamannya wayah ini orang bungol baparagah alim. Telah hati-hati di media sosial banyak nang bungol kisah alim. Bila sudah mengomentari orang alim lepian kisah inya nampak alimnya. Padahal takone aja sekolah di mana dede ya sekolah. Mengomentari orang paharatnya. Orang mun seorang kada tahu ilmunya berenai itu lebih selamat. Nah lebih selamat berenai itu lebih selamat karena kita kada tahu ilmunya. Jangan umpatan. Perbedaan pendapat di kalangan ulama itu biasa. Imam Syafi'i pasti begurunya lawan Imam Malik. Tapi pendapat Imam Syafi'i jarang ada sama lawan Imam Malik. Jarang ada sama. Jari Imam Syafi'i bismillahirrahmanirrahim itu termasuk ayat dalam Fatihah dan wajib dibaca dalam sembahyang banyaring. Jadi Imam Malik ada Fatihah tuh dimulai alhamdulillahirabbil alamin, bismillah tuh lain. Sama lah pendapat berdua nih. Makanya seikung murid seikung guru. Kada ada orang baru jauh. Nah, ada orang baru jauh, nah jadi anak murid pun paham. Itu Imam Syafi'i itu jarang samawan peguruan. Sama Imam Malik pian berisi pendapat. Ujar Imam Malik ngarannya rajaki itu biar kada dicari inya datang seorang. Itu pendapat Imam Malik. Jar Imam Syafi'i kada rajaki itu mun kada dicari kada mau dapat. Buktiakan Imam Syafi'i nih. Buktiakan sidin. Tulak Imam Syafi'i berjalan. Tak dapat orang memanen anggur. Kawalah ulun 4 begawi di sini. Kawah jurang gini mangkati anggur tuh. Angkati akan Imam Syafi'i. Tuntong mangkati upah orang anggur sakampel. Nah dalam hati himong. Nah ini dalil ampun kok. Gara-gara aku bacari lalu anggurku dapat. Dalil ampun kok ngene. Pasti bujur di hadapan guru. Nah datang Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Ini dalil ampun ulun. Jar ulun rajaki itu bila dicari hanya dapat. Ini dalilnya ulun mambil upah dapat anggur. Nggih jadi Imam Malik bujur Syafi'i ampun mo.
imbah pang anggurnya ikam apai ulun bariakan kapian nah aja Imam Malik aku berenai kau matare sama kada pada bujur keduanya nang kada bujur tuh nang tumbur. Wah je Imam Malik nih sok kisah nang kayak itu. Wah je Imam Syafi'i ini kisah cakah pada paguruan. Nang kada bujur tuh ya nang menguyangin tuh nah salah. Nang kisah sok pak alimnya mengomentari orang. Padahal nang dikomentari berisi referensi dalil yang lengkap. Seorang nang mengomen tahu di dalil aja kada. Ngomen pak iyanya. Nah inilah yang terjadi zaman sekarang. Bujur jar Habib Abu Bakar Segaf. Bujur jar Sidin di akhir zaman tuh cirinya di antara ciri mendekati kiamat banyak orang bungol mengomentari orang alim. Wah ini masukkah? Masuk benar dah. Masuk banget wah ini udah. Nah makanya pian bila pian kada tahu ilmunya berenai asa ragu-ragu takunakan lawan na ahlinya dintu orang. Nah ini behimat macam-macam. Inya biasa nang mengomentari pemain tuh penonton tuh dasar pak iyanya aku muar banget aku melihat nasi kong itu aja jaka sipak lagi sedikit masuk ajar nyaman awak nonton coba tajuan ke lapangan tahu tuh mehingal jualnya sah gula kan gak ada pintar kan ayo pian makanya jangan kayak itulah memang hobinya manusia nih ya Allah komen aja kadang-kadang kita menggawing ini salah menggawing itu salah kada digawi salah juga. Itu manusia tuh. Intinya ada pro ada kontra itu pasti ada udah. Pian mencari orang seduniaan katuju lawan pian berataan no tidak bisa. Sesempurna Nabi Muhammad itu aja ada nang kada katuju. Apalagi nembungol kayak kita nek. Orang kada katuju wajar. Ya lo mbah napanya ada dibanggakan dasar awak bungol nang kayak ini wajar orang kada katuju. Nabi Muhammad nang sempurna aja ada nang kada katuju. Siapa nang kada katuju? Abu Jahal CS ada aja tuh kawan-kawannya nang muar lawan Rasulullah. Nah itu sekelas Nabi Muhammad apalagi kita deh pasti ada nang ada ketujuh. Dan komenan manusia nih kadang-kadang sifatnya kadang membangun. Orang mengomen boleh tapi sifatnya membangun. Nah itu mantap. Nah ini mengomen sifatnya menjelekkan mencaci maki atau mengajak orang lain membenci itu hati-hati pian. Bermedia sosial bila kada bijak bisa tangkap polisi. Apalagi memberikan ujaran kebencian. Oh bahaya ada undang-undang IT itu pian. Bisa bawa kantot. Mbak masuk penjara bawa. Ngerti lah bawa beho. Bawa ngarannya. Wow jasa but je bunyinya kayak itu. Bawa. Ada kalau kisah, mungkin ada kisah Sayyidina Luqman Hakim kah? Mungkin ada salah lah bahari itu. Sayyidina Luqman berduawan anaknya naik keledai. Tunggang sidin keledai anaknya menarik. Lalu di kampung, nah orang kampung orang tuha ada bakal. Kakanak disuruh menarik, awak nan tuha berduduk di atas. Lalu pintar. Anjir sidin salah tuhai aku kau berang naik aku narik. Turun sidin lalu pulang di kampung nah jurang kakanak kada pintar nan tuha disuruh narik salah pulang nah sidin salah pulang tuh hai naik berdua kita dah berdua menunggang keledai lalu pulang di kampung nah jurang bungolnya berdua keledai nah halus dibuati berdua ada pintar jurang hantoh salah pulang sidin turunan kita berdua tarik keledai nah jurang ada kendaraan hakon berjalan bungolnya 4 macam digawi sidin salah berataan walhasil napa ya kita di mata orang yang benci kepada kita selamanya tidak akan pernah ada benarnya tapi tatkala kita berada di pandangan mata orang yang mencintai kita bagaimanapun pekerjaan kita tidak akan dilihat oleh mereka kayak itu orang sudah cinta maka cinta ini membutakan segala-galanya oh ya tahu pada ayang beb itu salah. Tapi kesalahan ayang beb itu tidak dilihat oleh mata kita karena kita sangat mencintainya. Iyalah, sampai ayang beb itu berucap nayang, pian bila bujur-bujur cinta ulun rasayakan tahi kucing nih. Tahu aja pada tahi kucing itu kada nyaman, tapi demi ayang kada lihat lagi tahi kucing. Sudah dah tarasai juga ibaratnya makan tahi kucing, ayangnya bertakon apa rasanya? Kalau cinta sudah melekat tahi kucing pun terasa coklat. Nah dinto intinya bungol juga
No, itu kisah aja bang lah luapan rasa cinta. Ini kada melihat lagi orang-orang cinta tuh asyik. Orang asyik tuh kada melihat napa-napa lagi. Lihat si Majnun. Majnun gila lawan Laila. Apa yang dipusuti Majnun? Rumahnya Laila. Lailanya dalam rumah, nang dipusut Majnun dinding. Apa Majnun jurang kau bepusut dinding itu? Ujar Majnun, aku kada melihat dinding, nang kulihat Laila. Nah gitu orang tambus pandangan. Nah itu orang cinta biar kada kau dia apa-apa ya orang rahat jatuh cinta tuh. Jadi mau misalnya pian ada orang asyik rahat baca salawat. Nah himbong benar inya sambil bersalawat jangan ditagur lihatakan inya. Ada nama asyarqal nangis saja meluapkan rasa kangennya dengan Nabi Muhammad. Biarkan aja inya. Biar orang udah dudukan inya masih berdiri menangis mahayati. Biarkan. Bisa aja inya ampai sorangan. Itu cuman ini nang bujur-bujur lah orang bujur-bujur cinta. Nya ada juga nang efek nang bawaan dunia ada juga. Nangis behimat sakanya isok pacang tagih hurang hutang. Ada juga nang kayak itu. Tuh lain nang dipikirkan ngaratnya. Ada juga nama asarakal bunyi nang gaya nang khusyuk banget kayak itu nah. Besandaran. Sakanya sirin guring. Orang dudukan deh jadi kada duduk. Ada nama gamit sadang julakai jurang duduk jurang duduk kah sudah Jusiden lawas di jurang orang dudukan guring kapian kodok Jusiden aku berdapat Rasulullah Jusiden liur basi sini nak bawa palitan gitu dapat Rasulullah jangan coba-coba berdusta kayak itulah jangan main-main pian atas nama Nabi Muhammad man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa berdusta atas nama aku basing haja janabi ini berdusta menjual ngaranku siap-siap berbuat ke dalam neraka. Jangan dimain-mainakan. Aku berdapat Rasulullah dari waktu masyarakat. Bujur juga kah? Muha kada potongan bang. Saja goreng ngerahan masyarakat. Hati-hati juga nak kayak itulah. Ya Allah ya Rabbi. Macam-macam kisah orang masyarakat deh biar. Ada juga hari itu narahan masyarakat. Nang kada paham deh juga mamuai aja bila orang masyarakat kayakan susu dia nyalake nih nyembini kada paham dikira tuh nang apa nanti kayakan bayar tolak al nyembini membuka baju nah ayo tolak al tukang tarbang kada tercatok lagi lon tarbang ada juga kisah orang masyarakat kayak itu leh kisah aja bang lah kisah tahun bujur kadanya lah. Ada juga nang kisah nang masyarakat mati lampu ada juga. Bahari kan zaman lampu seadanya. Tak mati lampu jinsit dede. Bahari lah pada lampu duduk hendak dicari. Itu di bujuran kejadiannya di hulu sungai. Kejadiannya ulun dah nyambat lah hulu sungai mana. Pokoknya di hulu sungai cari sa hulu sungayan. Bebayar rahat masyarakat baca berzanji kerja bahari sarapul 6 kah. Rahat masyarakat kayak itu nah. Bayar sudah masyarakat top lampu mati bakajut ngarannya orangnya sasak dilanggar kalau lampu mati ini model kayak bahasa sesakan betutunjulan ada narabah orang bahari kan macam-macam diandaki ada nawadai itu ini di hadapan nang rabah itu lakatan satambak babaya tuntong isidin imbah rabah kan bangun lalu kaum membawa lampu setrongkeng kama sigit nih baya kaum bawa orang takajut melihat di lakatan ada telapak betis orang bahari yakin benar bila ada telapak itu telapak Rasulullah diyakini apa ada buatnya begecak lakatan tuh habis setambak langsung sing kacak hampir berataan habis setambak kada karasaan pian baya tuntong orang habis berabut sudah hanyar kai mangkat telapak betis aku minta maaf lah jakai minta relalah berataan buhanmu pang nunjul aku rahat masyarakat tadi nah jasinin buktinya betisku nah bungol jebuannya kai arau telapak kai lain telapak Rasulullah ada juga kisahnya waktu masyarakat nang nomor 3 ini bujuran pian nomor 3 ini kisahnya bujuran kejadiannya ulun kada hendak nyambat benuanya kena ngaleh sopan orang kampung orang ini bujuran kejadiannya dikira telapak Nabi Muhammad
Itu tuh nang dipaham di kisah itu apa? Saking yakinnya orang bahari Rasulullah hadir waktu ma'asrakal. Itu ada kita nih rahatan ma'asrakal ranai model kada yakin lagi Nabi datang. Ada nang model kayak suasananya tuh biasa aja. Orang bahari yakin benar Nabi Muhammad itu datang. Han gitu orang bahari lah. Amunnya orang-orang di Hadramaut pian rancak benar artinya menyaksikan bila rahatan mahalul qiyam. Wah Rasulullah itu datang. Rancak benar orang menyaksikan. Ulama-ulama kita yang kasyaf rancak melihat nangka itu. Tapi ada suatu saat ulama itu diantaranya Al Habib Hasan bin Ahmad Al Attas. Beliau melihat Nabi Muhammad ini keluar daripada tempat orang bermaulid. Keluar. Ditakone oleh nang melihat, ya Rasulullah kenapa pian maka bulik? Kada jadi hadir biasanya pian toh hadir bila ada acara maulid. Kenapa pian maka bulik? Jadi jar Rasulullah menjawab, kayak apa aku hendak hadir? Karena di tengah-tengah maulid ada nang membawa rokok. Lalu aku kada kawa hadir jar Nabi. Nah, maka berarti ketika kita hadir di tengah-tengah majelis maulid, mulai awal orang membaca maulid sampai habis orang membaca doa, tahani dulu jangan berokok. Tahani dulu jangan menghisap rokok. Tahani imbah tuntung maulid cucul lagi. Ada apa lagi? Tapi pas kita parahatan maulid, parahatan disampaikan cerita Nabi Muhammad, tahani dulu. Sekira-kira majelis kita bujur-bujur dipandang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah itu kisah-kisah bahari lah. Bulikakan ke kisah atasnya. Jadi Nabi tadi berjalan sidin laju berjalan. Nah ternyata orang berjalan laju ciri akalnya sangat cerdas. Nabi Muhammad itu paling pintar orang seduniaan, kada kawa melebihi kepintaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alexander Graham Bell tuh kayak apa pintarnya inya? Bisa mengolah telepon, penemu telepon pertama di dunia. HP ini tuh di telepon tuh berdahulu Alexander Graham Bell menemukan. Kayak apa bepandir jarak jauh itu kawa. Sepintar-pintar Alexander Graham Bell kada kawa mengalahkan kepintaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nabi Muhammad bisa berkomunikasi dengan malaikat. Nabi Muhammad bisa bepandir dengan jin. Alexander Graham Bell kawa bepandir manusia wara. Kada kawa bepandir macam-macam lawan lain. Maka dari itu tokoh orang non muslim menulis 100 tokoh berpengaruh di dunia. Siapa yang pertama ditulis sidin di buku tersebut? Yang pertama ditulis oleh Michael Hart namanya. Michael Hart menulis 100 tokoh berpengaruh di dunia. Nomor 1 yang ditulis sidin Muhammad. Padahal orangnya kada Islam, orangnya non muslim. Tapi beliau ini Masya Allah mempercayai, meyakini hebatnya Nabi Muhammad. Sampai penemu-penemu yang pintar-pintar itu di belakang nomor 1 ditulis sidin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal orangnya non muslim. Ajaib kalau itu Michael Hart ngarannya. Itu ada bukunya 100 tokoh berpengaruh sedunia. Itu sidin nulis Nabi Muhammad nomor 1. Jadi ditulis sidin di bukunya tuh what do they about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pahamlah pian artinya. Apa yang kamu ketahui tentang Nabi Muhammad? Wah, ulun bisa aja bahasa Inggris tuh saya ikut han. Mun takoni orang, what's your name? Kau aja ulun jawab, my name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur. Where do you live? I live it Kalwa City. Kau aja ulun jawab. Sapaleh bisa bahasa Inggris tak. Cuma ulun dan tahu bahasa Inggris nih I love you darling. Itu paling tahu dah ulun. Artinya nyaman pupuyu pada haliling. Itu itu artinya. Ya Allah ya Rabbana. Nah ini Rasulullah. Rasulullah ini memang manusia tapi lain seperti manusia. Ada yang paling mencolok pada pribadi Rasulullah itu nang lain pada manusia. Apa contohnya? Nabi itu bapaloh. Tapi paluhnya Rasulullah bau harum. Paluh kita bang, bau apa? Paluh kita baunya kada jelas. Ada nang bau bejarang, ada nang bau itik japun, ada nang bau nang pina mangambing-ngambing,
ada bau tarap masak, macam-macam bau. Ya Allah, lalakian awak bebau aib, bibinian awak bebau lebih aib. Lah di harago boy awak jangan bebau, bibini itu awak bebau hai magen tak ada marake. Nyalah lawan laki itu boy harum-harum di kalambu tuh. Itu jadi laki itu biar mencium pian aja error otaknya udah. Nah itu orang ini ada di kalambu tapih nan 2 hari ke depan tapas dipakai. Kayak apa laki anda janda guring bayar mehingot ke higa ya Allah jalaki nyaman lah guring gitu. Makanya dijaga kebersihan boy. Islam tuh mengajarkan kesucian, kebersihan, at-tuhur syatrul iman, kesucian separuh daripada iman. Pepatah Arab mengatakan an-nadhafatu minal iman, kebersihan itu bagian dari iman. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu maha elok, senang dengan yang elok-elok. Allah Ta'ala tuh elok, senang dengan yang elok-elok. Paham tak? Elok, Allah Ta'ala tuh elok, senang dengan yang elok-elok. Ya, paham tak? Paham ya. Ya. Bahasa orang Kuala Tungkal kayak itu tuh. Kuala Tungkal tambilahan siapa leh? Aku tak payahlah makan banyak, sigi-sigi aja. Bahasanya kayak Upin Ipin. Sepaleh. Di Kuala Tungkal tuh 40% orang Banjar, 60% Melayu, ada Jawanya lah, Jawa campuran. Kalau di Tambilahan 80% orang Banjar, tapi kada suha Banjar. Nah kayak apa guru jar datu bahari marantau lalu baanak bacucu timbul ada kampung di sana tak termasuk dang sanak nini ulun, kakaknya nini ulun tuh hijrah ke Tambilahan. Kakaknya nini matinya pun di Tambilahan sih Din. Makanya ulun banyak bisikulat Tambilahan, sapupuan di sana. Badiaman di daerah sungai luar sana asli orang Kalua berataan. Neren jabuhannya situ. Neren tak pakai. Susudu tak pakai masih susudu. Wadah kami di Kalua sindok. Susudu kan tak pakai lagi. Sana susudu tak pakai. Nah, sungai luar pian. Pahamkah aja ulun? Paham ja neren jamannya hote. Neren tuh di Kalua aja. Di Amuntai banaran, di Banjar bujuran, di Kalua neren. Itu di Kalua. Di sana tak pakai. Oh nih apa di sungai luar situ pian ya Allah Kalua. Cuma buhannya kada suah Banjar sapaleh jana suah. Wah ini pun wakil bupati ada di Tambilahan itu orang Kalua. Jadi datuknya Bahari darah daging Kalua plus Panangkalaan Amuntai. Wah ini jadi wakil bupati sih Den. Jadi bedahi orang Kalua di sana tak. Dahi bang Bian. Orang Kalua jadi wakil bupati mantap lah. Cuman belum ada tak dengar lagi orang Kalua jadi bupati. Nah itu menganu ulun naikin tak. Ada mau ki ya. Ada kadang naksir juga Bian. Jadi presiden ayo maok itu tambah maok lagi karena menulun jadi presiden ulun mau lahkan jembatan mulai Unggang nih sampai ke Jeddah jadi pian hendak naik haji mobil aja lagi. Cita-cita yang tak mungkin tercapai hayal wara barang. Nah jadi Rasulullah itu paloh sidin bau harum pian sampai ada riwayat hadis Ummi Hani waktu Nabi itu guring di tanah sidin pakai wadah. Lalu paluh Rasulullah dijadikan minyak harum untuk keluarga sidin. Sembahyangan pakai paluh Rasulullah. Dan itu bau harumnya paluh Nabi itu minyak harum yang paling harum sedunia. Dan ada orang berjualan. Ya bayangkan biar. Ini contoh perbedaan. Paluh bau harum. Sedangkan kita paluh nah. Tapi baunya kada jelas. Nah maka dari itu kita disuruh pakai minyak harum. Rasulullah nyata-nyata awak harum aja sidin berminyak harum. Nyata-nyata harum tuh apalagi kita nak ada jelas nih. Nukar minyak harum bemodal pang. Tuh hendak bulan Maulid saben malam saruan jangan minyak harum cap gawil. Ngerti lah cap gawil. Bila hendak tulak minta pang tuh cap gawil ngarannya gawil ke orang. Bemodal nukar minyak harum. Lah mun duitnya banyak nanta larang ditukar gaharuna asli kah beh itu Amirul Arab kah Amirul Ud kah Mizyen kah nan ditukar
Mun ekonomi pina kelas bawah, malaikat juhur kah, malaikat asar kah, nan ditukar ya lah. Yang penting jangan cap gawil. Orang minta jangan ada memudal lalu hidup. Nah jangan minta lagi lah, nukar seorang. Isok tuh nah datangi toko-toko minyak harum, tukar. Nah, kita berharum-harum, bibinian kayak itu juga, nukar minyak harum di rumah baunya pian na mencolok, gesan laki pian. Tapi bila pian keluar, bau nang dipakai pian haja na mencium, orang lain kada mencium. Sebab bila bibinian keluar rumah, minyak harumnya tercium oleh laki-laki nang kada mahram, maka bibinian itu dihukumi sebagai wanita penzina. Hati-hati boy. Nang ini berjalan 2 depan setengah, ciuman dah bau minyak harum. Error otak lakian taholah. Tak cium aja lakian bau nang kayak ini menyaladak ini. Siapa sekali diitihi? Cucuk jurang barangnya nang kayak ini. Pada error otaknya langsung. Jurang baunya aja nang kayak ini kayak apakah lehnya. Lalu panjang pikiran. No kayak apa kayak pelakian nih bu nang jar lagu Ariel Peter Pan bahari apa nyata. Hayalan tingkat tinggi itu apa anonya ingat lagi lagunya nah setinggi tingginya itu nadanya tuh hayalan ini setinggi tinggi itu kah pokoknya hayalan tingkat tinggi itu lalakian bisa aja mengambang mun baunya aja nangka ini ki apalah undano panjang error otak lakian gara-garanya siapa pian minyak harum terlalu menyaladak baunya. Nah makanya toh nang bila keluar itu baunya yang santai, hidung pian aja na mencium orang lain kada. Paham kah? Dengar kata telinga kada kah? Bina nang ngunggut aja. Bujur-bujur tuh diamalakan toh. Nah nama nanang lalakian, ayo aja pakai bebas lalakian deh. Lakian dah apa? Kada ada binian error mencium bau harum lalakian. Dah ada nang error tuh lakian. Cium bau binian, membinian cium lakian, kecuali binian yang itu nang kelas-kelasnya nang kelas kakap, nafsunya kelas kakap mungkin tak cium lakian bau gini lo error otaknya mungkin lah, mungkin cuma binian tuh ada biasa nang kayak itu. Nah ini Rasulullah, jadi perbedaannya tuh luar biasa, mencolok benar antara kita dengan Nabi Muhammad jauh bedanya. Belum lagi urusan agama, urusan di sorga belum. Rasulullah itu dapat sorga yang paling tinggi, sedangkan kita belum tentu tak kumpul dengan Nabi, tapi kita berharap mudahan kita tak kumpul lawan Rasulullah di dalam sorga. Itu harapan kita. Makanya jar Habib Ali kan, aku ni kada mahandakin apa-apa di sorga itu jaka kadada Nabi Muhammad, aku udah hakon masuk sorga. Jaka kadada Nabi Muhammad, tapi karena di sorga tuh ada Nabi Muhammad, aku hakon ke sorga. Bukan aku menuju sorga, tapi aku nuju Nabi Muhammadnya. Menuju Nabi Muhammadnya. Nah sehingga kerinduan itu hanya tertuju untuk Nabi Muhammad. Rindu ingin berkunjung ke tanahnya Nabi Muhammad. Rindu ingin ziarah ke makam Nabi Muhammad. Syauqi ila daril habibi Muhammadin. Syauqi ila daril habibi Muhammadin. Rindu ingin bertemu dengan tempat mulianya Nabi Muhammad. Hendak berkumpulan tarus lawan Nabi Muhammad. Hendak ziarah ke makam Nabi Muhammad. Rindu biar apalagi sudah kalau masuk ke raudhah itu, magnetnya Nabi Muhammad tuh luar biasa rasanya. Ya apa kita merasakan nyamannya di raudhah, apalagi kebelujuran masuk raudhah itu parak orang sembahyangan. Belawas kita di raudhah. Setengah jam sebelum sembahyangan itu biasanya lokasi itu sudah disterilisasikan. Sekira-kira imam bebuhan anunya nyaman masukan. Kan di stop orang toh, kita tadi diam di dalam pun nyaman benar. Oh menikmati ya Allah, inilah masjid Nabi. Di situ bahari Nabi maimami, di sini bahari sahabat. Ya Allah, ya Allah. Ingat kisah nang itu karena keresahan titik banyu mata. Tapi tangisan tuh tangisan bahagia. Andaikan aku dipilih Allah ke ini bahari dengan Nabi Muhammad. Andaikan aku yang dipilih Allah, aku yang jadi sahabatnya Nabi Muhammad. Kayak apa perasaan? Nah, itu tuh kita tuh bila sudah sampai ke sana, mudahan barataan sampai ke sana semuanya. Sebelum meninggal dunia kita sudah melaksanakan haji dan umrah, ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, sebagaimana janji ulun tadi, ayo kita sama-sama ikut andil dalam membangun ini masjid.
Ayo saya ikut seorang lah, kita berkumpulan ulun minta satu sorban berdiri berdua. Satu minjam guru nah minjam pun siden bawakan jangan ulun dan turun minta berdua sukarelawan manguliling kita pengumpulan dana malam ini sekaligus mumpung kita tak kumpulan jangan bulek berjanji kalau tadi dah pon insyaallah nggih ning ini nak urakakan huluyu napa nggih berdua nyaman luas anuannya berdua nyaman luas nah ninta urak lagi selindang ini orangnya banyak saya kira lakas tuntong binian minta juga berdiri nang tanom jangan tetuha disuruh berdiri berhujung rabah mau lileng mudah-mudahan na umpat andil ma isi iyakan ninip nah duit halus keluar supan kok mudahan nang umpat maisi iyakan ini panjang umur sehat walafiat diluasakan rajaki nang halal kabul barataan hajat nang mana tahutang mudahan lakas lunas nang mana belum babini lakas babini nang mana belum balaki lakas balaki nang mana belum bisi anak lakas bisi anak nang mana sudah bisi anak mudahan anaknya barataan salihin salihat mudahan hidupnya beriman meninggal pun membawa iman mudahan berataan na umpat menyumbang malam ini kada mati kecuali sudah batamuan wan Rasulullah amin ya rabbal alamin banyaki lagi selendangnya minjam ampun buhan pian hijau tuh kawala diurak ada kawa oh halus minjam nah selendang sidin minjam bawakan orangnya banyak sekira lakas tuntong kita sambil sholawatan insyaallah karena ada di dalam cerita dalam kitab Tankihul Qaul itu orang nang bersolawat nyaring akan masuk surga. Jadi ada seorang pemabok rahatan hidupnya mabok sekali sudah mati harau masuk surga. Lalu tuan guru ni tamimpi ditakonakan kenapa ikam nama mabok ni timbul masuk surga jarnya waktu satu hari ulun hadir di majelis ujar guru bila orang bersalawat nyaring masuk surga ulun umpat bersalawat nyaring pas berkat itu hari itu kami diampuni barataan lalu aku masuk surga ajarnya nah kita berharap nih di bagian akhir kita bertamuan ini kita sambil bersalawatan mudahan kita masuk surga barataan anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta igsilu wa ghali anta misbahus suduri ulun ndak dengar suara pian sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya habibi ya Muhammad يا عروس الخفيقين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد
سعاد يا كريم الوالدين ما رأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور صلى الله صلى الله على محمد صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله يا ربي صلي Terima kasih atas kebaikan dan kebersamaan pian. Mudah-mudahan apa yang pian berikan untuk rumah Allah ini Allah berikan ganjaran yang sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan berkat wasilah kita melakukan sedekah untuk memakmurkan dan mendirikan rumah Allah ini, Allah jadikan ini wasilah kita diharamkan masuk ke dalam neraka. Allah jadikan kita sabaratan ahli sorga hingga sabaratan anak cucu kita pun berkumpul bersama Nabi Muhammad di dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta rela amun ada tasalah ada takhilaf. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.